Eto tako mi malo pjevamo, malo sviramo, malo pijemo karlovačko pivo i domaći pelinkovac u Australiji. A onda ja dođem pa nema ni harmonike ni gitare, onda ja počnem sam pjevat. Čuj ovo, Valen. Iza okuke na Volgi pojavi se malen brod, njim upravlja Stjenka Razin, strah i trepet za svoj rod. Njim upravlja Stjenka Razin, strah i trepet za svoj rod. Korus pjevam. Pjevam kaj hoću. Imaš i klebes. I to imam. Da ćemo nekaj zapjevati još. Ja, budemo popjevali kad budemo popili još. Ja bom si sad malo presekel. Evo, to je poznata čaša. Pijte Badel Pelinkovac. Ali nemojte piti čisti, nego sad ćemo vam pokazati recept kako se to pije. Pol. Nalijemo u svaku čašu Tako. toliko pelinkovca. I onda sad sam sebi više. Čekaj, moram popraviti, mora biti isto. I onda kad smo si to nalijali, onda s obzirom da mi nismo alkoholičari, onda sad u to dodamo Coca-Colu. Eto, to vam je hrvatska i američka suradnja. Živjeli? Živjeli svi koji nas gledate, dao vam Bog dugi život, bar kao naš, da vi imate svaki više od 70 godina i da vas služi glas i da možete pjevati i da vas služe prsti da možete svirati tako kao Valent i ja. I čašu držati. I čašu držati, a da niš ne prolijemo, nek da sve ide na pravo mjesto. Još 2 dana i idemo van iz lockdowna. Smeli bomo izaći iz kuće, ići u dućan, i u klubove, i u birtije, i u klubove. A oni kaj hoće moraju i u cirkvu ići, ko su grešni. A mi niš više ne grešimo kad smo stari. Pa mi ne moramo ići u cirkvu. Jel' tako, Valet? Ali bogate, začaljenili smo se kaj da smo kopali koruzu. Nismo se sunčali, nek to je malo ovak došlo Karlovačko i Pelinkovec. A sutra bomo nekaj drugo pjevali i nekaj drugo pili, pa budete to sutra slušali. Ja za danas je dosta. Doviđenja.